Ҫак кунсенче республикӑри тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлекенсенчен йӗркеленӗ делегаци Украинӑран таврӑнчӗ. Ҫул ҫӳреве культура министерствипе Канашсем ентешлӗх пуҫарнӑ. Вӑл вилӗмсӗр Ҫеҫпӗлӗмӗр кун-ҫулӗнче ҫӗнӗ страница уҫма май панӑ. Чӑваш Енпе Украинӑна Ҫеҫпӗл Мишши пек никам та халиччен ҫывӑхлатайман. Икӗ халӑх хушшинчи туслӑха паян кун та чӑваш поэзийӗн классикӗн ячӗ сӳнме памасть тесе пӗр иккӗленмесӗрех калама пулать. Ҫак чӑнлӑха Тарас Шевченкопа Леся Украинка ҫӗршывӗнчен пысӑк кӑмӑл-туйӑмпа таврӑннӑ чӑваш халӑхӗн хастарӗсем тепӗр хут ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫав августӑн 25-мӗшӗнче Ҫеҫпӗл Мишшине малтанах пытарнӑ вырӑнта асӑну палӑкӗ уҫасси пулчӗ. Эпир ӗнтӗ ҫитрӗмӗр 22-мӗшӗнче Киев хулипе паллашрӑмӑр пӗр кун. Иккӗмӗш кунне вӑл августӑн 24-мӗшӗ пулчӗ, Украинӑн никама пӑхӑнманлӑх кунӗ. Ҫав кун вара пире Чернигов хулинче питӗ ӑшшӑн кӗтсе илчӗҫ. Чӑвашсене юратаҫҫӗ Украинӑра, тӳрех ҫавна калам-ха, хисеплеҫҫӗ. Пӗлетре, Пӗтӗмӗшле концерт, Чернигов халь ку концерт пырать. Халӑх питӗ нумай, таҫтан та килсе тулнӑ унта. Германи, Нидерланды, Беларусь, Раҫҫейрен те пур пулмалла ульяновсксемпе калаҫкаларӑмӑр. Пӗрремӗш белоруссем юрларӗҫ ӗнтӗ, хор. Иккӗмӗш пирӗн Люба Никифорова тухрӗ. Чӑваш чӗлхине пӗлетрӗ, пурте каҫӑхса кайса итлерӗҫ. Любӑн тата Ҫеҫпӗле халалласа палӑк ҫӗклемешкӗн Украинӑра пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем нумай тӑрӑшнӑ. Тавах уншӑн вӗсене. Кӑкарӑмӑр ҫав Старогородкӑра Кашкӑр сорчӗ патне, сӑмах май палӑртса хӑварас килет, Ҫеҫпӗл Мишши тӑкӑрлӑкӗпе тухса карӑмӑр. Украинла ҫырнӑ ӗнтӗ Ҫеҫпӗл Мишши тӑкӑрлӑкӗ тесе. Ман сӑнӳкерчӗксем те пур-ха. Тухса карӑмӑр, уҫрӑмӑр. Палӑкӗ тӗлӗнмелле чаплӑ. Эпӗ ӗнтӗ яланах критикӑлла куҫпа пӑхма тӑрӑшап, но кунта критиклемелли ман шутпа ҫук. Гранитран курмарӑмӑр, хура гранитран ҫуталса ларать, мӑнаҫлӑ. Но йывӑҫ юпи те юнашарах гранит палӑк. Ҫеҫпӗл Мишши сӑнӗ, Чичканов ӳкернӗ ӑна хӑй вӑхӑтӗнче чӑваш кӗпипе, ну ҫавӑн пек сӑнар ӗнтӗ вӑл. Сывласа ҫырнӑ мала. Надежда Ивановна Лисовая, Украинӑри пӗтӗм чӑвашсен обществине ертсе пыракан питӗ пултаруллӑ хӗрарӑм, хастар хӗрарӑм хӑй ҫине илнӗ. Эпӗ ӗнтӗ журналист пулнӑ май ма та интереслӗ, мӗн хака кайса ларчӗ-ха Надежда Ивановна теп. Ну, тет, икҫӗр пине яхӑн кайса ларчӗ тет. Ну, палӑкӗ чӑннипех те вӑйлӑ ӗнтӗ. Самани улшӑнчӗ. Нумай япала ҫине урӑхларах куҫпа пӑхма пуҫларӑмӑр. Апла пулсан та Ҫеҫпӗл ятне аякри Украинӑра упраҫҫӗ. Ҫеҫпӗле хальхи вӑхӑтра ҫак тапхӑрта ырӑпа кӑна аса илеҫҫӗ, ҫӗклесе пыраҫҫӗ. Пирӗнпе, паллах, яланхи пекех Василий Григорьевич Западня, Остер хулин мэрӗ пулчӗ. Кайран вӑл экскурси кӑтартса ҫӳрерӗ пӗтӗмпех. Остерта хальлӗхе малашне те ҫаплах пултӑр ӗнтӗ. Ҫеҫпӗле тӗрӗссипе унӑн ятне ӗҫӗсене, сӑввисене алӑ ҫинче йӑтса ҫӳреҫҫӗ. Ҫеҫпӗл ячӗллӗ шкул теттӗмӗр вӗт-ха. Халӗ вӑл Ҫеҫпӗл ячӗллӗ сӑмахсемсӗр ӗнтӗ. Ҫавах та унта Ҫеҫпӗл музейӗ пур шкулта та, хулари музейра Ҫеҫпӗлӗн тепӗр пӳлӗм уйӑрса панӑ. Пирӗннинчен нимпе те кая мар тесе каласшӑн эпӗ. Ҫапла юратаҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ. Ҫавӑнпа малашне те пирӗн ҫыхӑнусене ҫак шайрах тытса пымалла пуль тетпӗр ӗнтӗ. Игорь Поручиков, Зоя Яковлева, Республика.